Thazaang kan la cio lai tiah ka ruah. Hika kan rak rat tikah kan thilrit vialte a kan chawngtu ah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Atu zarh hi a voi 20 le voi kuanak a si cang i hmaizarh zarhkhat te lawng hi Efesa kan cawnmi chungin a tangmi te si cang lai i kan lim cang lai. Voikhat cu phungchim thiam pa nih phung a chim i a tang i ṭhumi pa nih Pastor pa na thawngṭha chim a ṭha taktak dangh lo awk na ṭha lo. Vei rak ka zul law buti kan dangh lai tiah an ti i an va kal i thawngṭha ka chimmi chungah a zei zawn kha dah na duh bik i na nunnak ah aan khen i zei khi dah a ṭha na ti te pakhat pa nih a lehmi cu a chim awk ngaingai ka thei lo i atu cu ka philh cang ee ti. Chim duhmi cu kum khat chungah Efesa he kan si khawh tawk tein zarhkhat hnu zarhkhat kan chim kan rel mi tete he philh dih awk ca si hrimhrim lo i kan nunnak ah pakhat pahnih te tal he kan nunnak ah santlai a si khawh nakhnga nanmah cio zong nih inn ah thazaang rak la in rak rel cio ṭhan u ti kha chim ṭhan ka duhmi a si. Nihin hi Efesa a donghnak dal ruk caang hra in caang 20 tiang kha si i a sau deuh caah ka rel lai lo i hmaizarh kha a donghnak biakchawnhnak te kha tang i mah tu dal ruk caang hra in caang 20 nak kha tawinak tein chim khawh ka vun i zuam lai. A biatlang cu zeidah si ti ahcun Pathian ralthuam tling ti hi si. Kan khua hin ka ni hi ka pa far hi aa dawh ngaimi um ko. He ka ṭang hi cu a aa dawh theng lomi si. Ka ka hal tawn hna i ka ṭang he kan i ngamh tlak ngaimi si ko. Ka ni hi zeitindah na rak ṭhit khawh ee zeitindah mah hi ka ni he nan i um khawh ning si tiah ka hal. A ka timi cu mamang tiah ka auh cu mu mamang. Kan tlanval lio ahcun ralkap kan va tlai i ralkap chuak ralkap tla an ti paoh ah khan cun kan khua kan rak tlung i neka mithman kan i benh i bawngbi a tanglei a kua nawnpi kan i hruk i kan khualam kan i chaw cun atu na ni te hna pawl hi cu ka ṭhit hmanh hi an van ṭha ti khi si. Ralkap tla pawl an rak uar hna ning khuaruahhar taktak si. Lai lei atu kan nu le deuh nih cun nan theih lai. Ralkap tla mi paoh cu a zei bantuk an si zong ralkap chuak a si phawt ah khan cun an duhmi an i thim khawh. Khat tluk in ralkap an rak uar hna. E nihin zong ah hin Paul nih khan ralkap pawl nih an i thomhmi uniform an i thomhmi thilthuam pawl kha Khrihfa zumtu mi hna zong nih kan ralthuam ah Satan ral kan dohnak ah kan i hruk awk a simi pawl kha nihin ah kan chimhmi kha tawi tein vun langhter ka duhmi cu a si. Ralkap nih cun vawlei ralkap nih cun ral an doh tikah ral a dih ahcun ral doh ding an ngei ti lo i dai tein an um ko. Sihmanhsehlaw kannih zumtu mi hna hika he kan i lawh lonak cu kannih zumtu mi caah cun kan ral doh a dih cang ti a um bal lo. Zeicahtiah kan nunnak ah nifate kan nunnak in Satan nih hin kan nunnak hi thah le hrawh le a phunphun in kan nunnak hi lak a duh caah kan thih hlan timcia tein dir thuam he aa tlak in zumtu mi hna nih kan ralthuam ah kan i hruk dingmi a pakhatnak i a langhtermi cu an taisawm kha a si. Kha an taisawm kha hlan lio ah cun thil an i hruk tikah hin an feng deuh tiangin a saumi puan an i hruk i khakha rian kan ṭuan cang lai, pakhat khat kan tuah cang lai tiah an ti tikah kha an puan kha an vun thlim i an tai ah hin an i sawmh, an tai ah an i tenh. Cucu kaa ready cang tinak a si. Thil pakhat khat tuah ding ah kaa timlam cang, kaa ready cang ti langhternak a si. Cucaah cun kha taisawmh an i vun venh tikah, taisawmh an vun hruk tikah khan thil pakhat tuah dingah ready nak langhternak a si. Cucaah cun zumtu mi hna zong kha. Satan ral kan doh tikah hin a pakhatnak ah a biapimi cu Pathian bia si. Pathian bia kha taisawm bantukin ready tein kan nunnak ah, kan chungkhar ah, kan Khrihfabu ah Satan ral doh kan tim tikah Pathian bia kha kanmah nih timhtuahnak kan ngeih zungzal a hau ti kha si. Kan nunnak ah hin Satan ral hi kanmah kan ṭhawnnak in kan fimnak a doh awk a ṭha lo i Satan ral dohnak ah a ṭha bikmi cu Pathian bia a si. Cucaah cun kannih kan Khrihfabu zongah kan i hruainak ah a ngan bik hi general a si lo, chatkhawng sil a si lo i Khrihfabu kan i hruainak Satan ral do ang bik cu Pathian bia a si. Bible ning in i hruai ding kha kannih kan i tinhmi a si zungzal. Zeicahtiah Satan ral doh hi Pathian bia loin doh khawh a si lo ti kha fiang tein Bible nih a kan chimh. Kan chungkhar zongah hin Satan tukforhnak a luhnak lo ding caah Satan nih kan nun a hrawh lonak ding caah kan fale hna a phunphun in Satan nih a hrawh lonak ding caah a ṭha bikmi cu Pathian bia lawnglawng a si. Pathian bia lawnglawng hi Satan raldohnak a ṭha bik a si caah kha Satan raldohnak ah khan kha Pathian bia kha taisawmh bantukin ready tein kan nunnak ah hin kan rel zungzal a hau i kan i timhtuah zungzal a hau ti kha a kan cawnpiakmi a si. Bible ca kan rel ti lai lo khaka khin ka chiah cang caah a sau lai caah a pahnihnak ah a chim rihmi cu zeidah si ti ahcun pahnihnak ah cun ṭangphaw a si. Zeitindah ti ṭhan? Nan ṭangphaw caah dinnak kha i benh u a ti. Hlan lio ah ral Rom ralkap pawl hna nih an ṭangphaw hi biatak tein an nunnak a khamhtu caah an hmanmi a si i an thin an paw kha pawl kha a kham khotu ah an i chiahmi a si. Cucaah a biapi tuk hringhran. Mah ṭangphaw ca khan zeidah herh ti cun dinnak a herh ee a ti. Kan thinlung a rawh lonak ding caah, kan thinlung Satan nih a hrawh lonak ding caah dinnak kha nan tuah lai, dinnak kha nan i hruk lai ti kha si. Nihin ni ah hin zumtu mi hna kan i pal tawnmi cu Pathian khamhmi kan si cang, khamhmi fa kan si cang tiah kan nunnak hi kan duh ning paoh in kan hman sual lai ti phan a um ngaimi si. Khamh ciami fale hna, khamh ciami fanu fapa hna kan nunnak ahcun kha khamhmi kan sinak nuncan ziaza kha langhtertu ding tu kha kan si. Kan nunnak i a lang lomi kha cu ruah a phu ngaimi si. Cucaah cun kha dinnak kha ṭangphaw bantukin nifa kan nunnak hin langhter kha Paul nih hin a kan fialmi a si. A hleice nihin ni ah hin America hin dinnak hi a um lo tuk ti awk khi si. A hleng kho i hlen, a deh kho i deh, sipuayi ram kan ti, kan duh ning paoh in kan nunnak hi kan hman. Kan fale zong nih hin zoh hna law tu ah hin nu le pa upatnak zong a thlau a um ti lo. Saya sayamah te an ṭhut dih zongah khan sayamah pakhat a va luh tikah sayamah hika hin ṭhut i ṭhutnak i ken um ti lo. Zeicahtiah hika kan umnak hrim hi dinnak a um ti lo cu ta. Dinnak cu khoika dah kan hmuh Pathian bia chung lawnglawng um. Cucaah cun nifa kan nunnak ah hi kan thinlung a hrawh lonak ding ca cun nifate dinnak in kan nunnak kha kan langhter i dinnak kha kan chungkhar, kan rianṭuannak, kan Khrihfabu chung kan langhter si ahcun kan Khrihfabu kha a ngan a dam lai i Satan nih a hrawk kho lai lo. Upa hna kan si zongah zei bantuk rian kan tlaih zongah dinfelnak te kan ṭuan a si ahcun kan him hrimhrim ti kha pahnihnak kan cawnpiakmi a si. Bible ca ka rel ti lai lo. A pathumnak, zeitindah ti ṭhan ti ahcun pathumnak ahcun nan kedan caah daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha i danh u a ti. Kedan, kedan hi a herh taktakmi a si. An kedan a ṭhat lo ahcun an luchin le an vainam kha a laka a si. Zeicahtiah zeitin hmanh in an kal kho ti lo i an duhnak hmun paoh ah an vah khawh lo tikah zeiti hmanh in ral an tei kho lo. Cucaah kedan a rak biapi tuk i hlan lio Rom ralkap pawl chan hoi hna cun an kedan hi a tanglei ah hin a zummi tete an rak tuah dih hna ti si. Kha pawl kha an kal tikah nal hlah usih, ṭha tein kal kho usih ti an duh caah a tanglei zummi tete hi an tuahmi si ti a si. Cu an tuah tikah cun a nalnak caan a si zong zei bantuk hmunhma a si zongah ṭha tein tlu lo tein nal lo tein ral an do kho ti a si. Cucaah cun kedan a rek biapi tuk. Hika hin thathawhnak timi kha Greek nih cun hetumasia an ti i readiness timhcia tein um tinak a si ti si. Thathawhnak timi kha ready tein um tinak a si ti a si. Cucaah cun zumtu mi hna kan nunnak ah hin kha daihnak kha Jesuh Khrih nih a rak phorhmi daihnak kha kan umnak cio ah hin ready tein tuah ding ah kan i timh awk a si ti kha si. Kan chungkhar a si zongah khoika hmun paoh ah hin daihnak sertu kan si ding kha hika hin a kan cawnpiak duhmi a si. Zeicahtiah Jesuh Khrih cu minung le Pathian karlak ah daihnak a sertu lawng si loin Gentile le ti um lo, Judah ti um loin hmunkhat te daihnak a sertu a si. Kha daihnak sertu pa Jesuh Khrih thawngṭha kha kedan bantuk ah i den in ready tein daihnak ser ding kha zumtu mi hna a kan fialmi a si. Palinak ah zeidah a kan fial ṭhan tiah cun zumhnak caah zumhnak kha phaw caah i ken zungzal u law cu phaw cun khuachia nih mei bantuk a simi thal in aan kah hna tikah nan rak hmih khawh hna lai te. Zumhnak kha phaw bantukin i ken u te. Hika hin zoh u law Rom ralbawipa nih nih bawi pawl nih hi ral an do tikah phaw an i kenmi cu makhat si i mah phaw kha a san lei ah pi li a sang i a kau lei hi pi hnih a kau i khakha an mipum dihlak a khamh khawhmi hna phaw a si. Kha phaw caah khan zeidah a herh tiah cun nan zumhnak kha si awk a si. Nan zumhnak nih khan nan nunnak dihlak kha a khamh khawh ti kha si. Cucaah cun kha zumhnak kha kan ka leng i chim sawhmi ka zum ti kha hika hin a chim duhmi a si lo. Satan zong nih Jesuh Khrih kha a zumh khawh ko. Kan zumh tiah chim khawh a si, a fawi tuk. Asinain hika zumhnak a timi cu amah Jesuh Khrih cung i i hngat nun, Jesuh Khrih nih na zumhnak nih aan khamh tiah a timi hna pawl zumhnak phun kha si. Kha pawl nih khan an nunnak dihlak a khamh khawh ti hi hika hin a kan cawnpiakmi a si. Cu Satan raldohnak cu zeitluk in dah a ṭhawn timi kha a vun langhtermi kha zeitindah a si tiah cun khuachia nih mei bantuk a simi thal in an kah hna tikah nan rak hmih khawh hna lai. Zeitluk in khuachia a ṭhawng tukmi hmanh siseh law zei bantukin nan cungah tukforhnak, zawtlaknak, peicimnak, damlonak nan in khawh nan tuar khawh lomi tiang Satan tukforhnak mei bantukin a ṭhawngmi hmanh siseh law kha pawl kha kha nan zumhnak nih khan a kham khawh an khamh khawh hna ti kha hika hin phaw nih a kan cawnpiakmi a si. Kan vun kal thluahmah ko lai. A panganak ah zeidah si tiah cun luchin caah khamhnak ti kha si. Cun luchin caah khamhnak kha i chin u law thlarau nih aan pekmi hna vainam caah Pathian bia kha i lak u. Hika a dangmi cu a dang kha cu i hruk i hruk i hruk ti a si. Hika hin cun zeidah ti cun i lak u. Mah tein i lak ding kha si. Paul nih hin a thiamnak pakhat te cu zeidah si tiah cun Rom ralbawi an thuam an i hruk ning cang le Pathian bia a vun tahchunh ning hi a hmaan taktak. Von zoh law hika hin A dang pawl hi cu mah nih i hrukmi thil lawngte an si ko natein atu ah a vun timi luchin le naam hi cu mah nih i hruk ding an rak si lo hlan lio rum pawl ralkap pawl i an sining ah a dang hi cu anmah tein an i hruk dih ko natein luchin le naam hi cu thilthuam a petu thilthuam a chuahtu hna nih khan an chinhpiak hna naam zong khan rak pek hna ti si anmah tein i lak si lo. Cucaah cun hi nih a chim duhmi cu zeidah si ti ahcun khamhnak kan timi hi kanmah tein i lak i i hruk phun si loin Pathian thawngin kan hmuhmi a si. Pathian nih a kan pekmi a si i kha thlarau bia le Pathian khamhnak kha Pathian lawnglawng nih a kan pek i kha a kan pekmi tu kha kanmah nih i lak ding tu a si ti kha hika hin a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun khamhnak kan timi hi Pathian sin lawnglawng in a rami a si i thlarau biathli kan ti lengmang mi hna zong hi Pathian sin a rami a si i minung kan nunnak kan i thleng kan i thleng kan timi Pathian bia kan phuanmi zong hi a taktak ahcun lungthlentertu cu Pathian a si. Pathian sin lawnglawng in thlarau biatak timi le khamhnak kha kan hmu. Kha kha kanmah te tu nih khan vaa lak ding khan si ti kha hika hin a kan cawnpiakmi a si. Vainam caah Pathian bia i lak u. Bible ca chungah hin Pathian bia hi vainam he a tahchunhnak tampi a um. Tahchunhnak kan rel si ahcun atu hi ka hin ka vun tarmi Hebrew a ngan pali a hme 12 te hna, Psalm number 57 a hme pali, Psalm number 64 a hme pathum tampi Pathian bia kha vainam he a tahchunhnak tampi a um. Chim duhmi cu vainam kha zeitluk in dah a har i zeitluk in dah ruh le thlek tiang kha a cheu dih i khatluk in Pathian bia zong kha si. Kan thinlung chungah a hakmi, kan thinlung chungah kanmah minung sinak in kan i thlen khawh lomi, kan tei khawh lomi vialte kha Pathian bia nih cun a tei khawh dih hna ti hi hika hin a langhtermi a si. Zeicah kan ti si ahcun Pathian bia cu Genesis pakhat chungah muisam pungsan a ngei lomi zong kha muisam pungsan ngei ah Pathian bia nih a ser hna. Kan nunnak ah hin zu a ding tawnmi zong kha Pathian bia nih ding ti lo dingin a ser khawh hna i kan chungkhar a buaibaimi zong kha buaibai ti lo in a ser khotu cu Pathian bia a si. Pathian bia cu vainam bantuk a si i kan nunnak i a hakmi thil vialte kha a cheu khotu a si ti he a donghnak ah hin a vun langhtermi a si. Ka vun donghter lai ka bia. Hi vialte ralthuam kan i thuam dih kha a za a ti lo i khakha tlam a tlintertu, khakha a ṭhawntertu le a tak ah a cantertu cu thlacamnak a si ti. Kan nunnak ah hin a zei bantuk ralthuam kan i thuam zongah Pathian he pehtlaih nun kan ngeih ṭung lo ahcun, Pathian he i hawikomhnak ṭha te kan ngeih ṭung lo ahcun a zei bantuk thuam hra zong i thuam ko hna usulaw Satan hi kan tei kho lai lo. Satan tei khawhnak ahcun thlacam a pakhatnak a biapi. Biatak ten Pathian sin i thla kan cam hnu i hawikomhnak kan ngeih hnu lawngah hin hi kan thil thuam vialte nih hin Satan hi kan doh khawh lai i kan tei khawh lai ti hi a tawi khawh chungin ka chim khawhmi si seh law nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe hna seh.